Joto no lam soko ani channel lo hai no hai te phai kaham joto no ten ang kha khayo nor bo kaham no tongna hanai ga ang bo kaham no epona chini kaham ni bisingo pano tini onek jeng dukhoni video nugui mangkha eba norok bo sai mangkana ang bo sai mano norok nugui mangkana video nugu khana epona ang kaisa o video no nugui ang tongo simalia eba reply eba video khaina musungkha tangin ka ama hai video rok nuk hangke nang ang phano onek dukho eba kosto nango ga o video ta monorok sai mangkana eba nugui to mangkana jotono taung din to social media rok logino upload rung thango nuk hangke no 1 minute ni bison upload 2 minute bison 3 minute bison upload rung thango ga norok nugui mangkana mo tamo boribo sano hune asuk norok eba jeng phano ongkha selabu sarong amte samung to khayo maige komjor manu hune amte ke boribo sano khaima jaya so amon topic ni te tini ang nong kaisa kaini kok sanai bisi ya video tini asuk log lak 2-3 minute nong nai ang gang ke bini bangi simi kaisa video batai tam sana gang nong no amon sanam songo je boribo sano komjor ni wan sungnai eba burini belo burini tamo burini belo tamo saimia kunju kai khanai naji buri hini hinjang nai asagi ji ya eba buri ni belo nang apru saimanai jefroni ni nogo ma kerai eba nogo buri kerai nai apru buri ni belo nang saimanai ngai te kaisang nong sawana je buri no komjor mane amte khaikya kendo live ni ni jorisino salsa ni bo busa buting nai eba ni ni bongso obo sure ma hayang nai tamung nai balte ni bo busa buri phaina na phaina eba ni ni jasa de phano ni bo bihir busa pano phainai afro nong ni ni ob buri busa eba ni ni bihir no busa khamjak nang ni ji saimana na nang mana kokno sagang mana o video no bang kokrok se phayang tongsibo ta ka onek dukho bonangkha tension bonangkha tabung nang bori busa hani bona pai am dekhe khaiki ka thingno keb krisini noi asega kintu motai rong no nugui tongo norok ma haikye eba je khainai eba o burina am dekhainai borok polosi bujinai jefroni jini sago kelayo buri hine komjor manu hune buri ona amdai ta khaye buri no bakasa sang respect no buri keri khai chang kase kare thingno chala kari khe buri kare hepno buri no bisin na ko bosin laibo tangai ngangke buri nok thik khanya nok suk santi ke tonnai sabo buri buri himani onek thingno baksa buri jesa panongi mano epano nok ni bisingo nok naikol nai sabo buri si buri kaham ngai nok bo kaham ngo nanya jenero buri lok hingai nok bo kaham ka o buri busano amti kemia khai mano ge onek dukho nangkha te onek mahai chaya so tirpani boro rok mahai jang de kaisa sangbo eba nungbo sab sajak mungkai sajak ya kento tirpani borok si khayo hone sajak tirprawa amde ngone omo bo sabo sin tirpa sa area o singo ngai to omo to te lasima eba dukho nangmani kokno so amde tang lai di eba amde ta khayi bori rong je mansa help khaina jinai di tingo nang borokno baksa batang dino rangni klogo blai thango nang buni help khaibro rang mayangi mano kento no kasaka tongnai no nasiki tong rang ni side dormo eba kormo khaima omo bufur jani nang ofol mano omo sailap eba saimangla omon bangai boyong no je mansa help ji khaidi boyong no kalahini mane ma haita khaidi buri tongkai cheng tongo jeng no eba wan sugai nai di minima babu eba nini mano sini buri eba sini nong ni buma
Nije saya kari fansi busana busa khamda busuno tam sana. Nije saya kari fansi buma busano saru. Baksa basaimia eba ganang-ganang busaro wa ganang busaro basaimia na buma ni belu tamo. Yang tu jendu ki phane pono saimono. Je buma mai pusi jangnai bu phatong ni bo he pono buma busu kosto kai busana maya khai. Amo simi saimanai. Amon bangai botak cerai ko eba bumani joraya phano to bo salsa bumang khamu bo kaisa maya ganang khamu. Amon bangai angno sawo buri busana mai keta khaidi. Buri busana respect ready. Tini video asung no tang kasu video logi tam khainai na. Noro ko akong ko khana chelewana asung tini video. Lir paha gana nai tong ke hamna.